Ẹhẹn. Lare, lare, lare. Madam, ọbọ. Ẹhẹn, ẹhẹn. I ka vbe khama dẹrẹ. Avbe uyinmwẹ ne ọ ma gba nọ na, I gualọ. Avbe nonsense ne uwa perform na, I gualọ. Avbe ikpia ughughan ne u silo la vbe owa, ka tama wẹ. Wa rre emwi kpa ne uwa vbe rre. Odẹ vbo? Wa gie ima vbiẹ vbe asọn. Ẹ? Ẹ ka wa ya plug ẹre, owẹ rri so nẹ, uwa ra so. Wa mu emwi ovbe. I khama wẹ nẹ o. Epa, ne imẹ ne wẹ tama, erha mwẹ wẹ khian. Owa ẹ i do mu obọ wẹ. The right ne u mwẹ, ne uwa na tama wẹ, ọmwa ni a mu la owa na, ọmwa ni khian mu la owa na. Ne u na vbiẹ, gha vbiẹ, a vbiẹ, ẹ, ọ wẹ ne gha so, gha so, epa wẹ vbiẹ. Ah? Deghẹ ọ ma i gu ya da wẹ, wẹ vbiẹ APC ọ wẹ. Ne u na wa ke monitor agent lele ọmwa na. Ah, ah. Ye ru wẹ mẹ. Awa. God forbid. Saba gu ya ra. Vbene mẹ wa sẹ na, sọgbọ sọgbọ na. Vbene mẹ sẹ na. A wo mọ biẹ vbene wẹ ye na. Awa. Awa. Uwi vbiẹ. Bia ne gu vbiẹ. Bia ne gu vbiẹ, uso, owẹ rri so. Ọ na mu vberriọ a. I ghi gualọ ikpia rhọkpa, ne a si ne a si la vbe owa. Tọ mwẹ. Epa, wa vbe tie ọwẹ na. Emwi wẹ ta na. Ẹ o, there is no hate monitoring spirit. Egbe wa gu mwẹ, gu mwẹ nọ ẹ. Te uwẹ wa ba ma wa wẹ pa. I wan complain. I wan complain. I need to complain yi. Ẹ ti babu wa. I babu wa. Vbene dagbọn wa ya ma, ẹ i gualọ. Vbe wa ba ẹ? Epa lahọ gbogbo. U gha rẹn wẹ owa na gu ima. Wa ta ni ma na rẹ kpa. Ghẹ, inu gba ni ere, iwẹ ni sobọ. Wẹ, ne u vbe ru owa, ne uwa rhie ẹre. Ẹ i wa. Vbọ ghi kan wẹ vbọ? Ha? Ma ha bu ẹta bu ma bi gọ a. Vbọ ghi kan wẹ vbọ? Owa ma do mu obọ wẹ. Ma ma uwa monitor ima. Ọ ma, talẹ wẹ tọ wo mwẹ nẹ. Wa ghẹ mu ikpia rhọkpa la owa na. Wa i ta na, I ghi gualọ ikpia rhọkpa wa, ọ, wa i rhẹ ne uwa kpa. If you let me go. Epa, your business is that igho ni ma pay wa front, u pay, u ri igho ni ma we. Igho ni ma rhie because we pay in advance. Igho ni. Bọ, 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 bọ. U wa ye mẹ. Uta ka ni gbe wẹ. Uta! Uta! Uta ti ma khuan nuẹn. Ebe ma sa nuẹn ọghọ ẹ. Uta! Uta! Epa dọmọ sa, dọmọ. Mami na rre lare mwa. Da ne ọ tuẹ vberriọ. Wẹ. I wẹ dọmọ sa. Da ne ọ tuẹ imẹ. Mẹ wẹ tuẹ dọmọ. Mẹ wẹ tuẹ epa. Enọ wẹ. Te I wa tuẹ sa. Yobe eva ku. Wa tuẹ sa. I khian ma vbe ruẹ. I nọ ruẹn. Iran khama ruẹn wẹẹ ma vbe rha vbe otu ma khin, isẹ ne ọ biẹ, ne ọ na tuẹ vbe epa. Ma te khama ruẹn wẹẹ, what's up, man? Ne ọ wa, imẹ te tuẹ vberriọ rhunmwuda ne ọ wa khin, dọmọ. I forbid you. Old age is your portion. Egbe na miẹn. Okue epa. Ne I tama ruẹn, I ye mwẹ ne ukpo ne ọ khin, ne I khian gbe vbe agbọn na, sẹ wẹ ne uwẹ ọvbehe ọkhan na, ne I ya rre emwi. I na khama rẹn, what's up? Ọ wẹ epa. Mata. Hey, wonder shall never end. A i miẹn emwi ne a i miẹn. Vbene okpia na wa khian ma sẹ na. Ọ wẹ ne I khama rẹn what's up. I vbe rhie uyi yọ ruẹ egbe. Babe, wẹ miẹn ẹwu na mose. Hey God, I can't wait to have this. Ọ wa mose o. Ọ wa mose o, ọ mose gbe, Shivi. Ọ mose sha, sokpan e designer si ni Frank mwẹ. E Gucci Frank mwẹ na. Tete Versace nọ na, ẹhẹn, Versace ni khuẹ. Ọni ọ de classy, ẹ na ya, ẹ na u yanyanyan gbe na. Avbe Versace ne mẹ ma like ni. Wọn avbe designers like Katy Perry, Beyonce, Rihanna. Eni mẹ like, eni ọ ma sẹ. Avbe high class babes, ọ use eni na, wẹ ma rẹn. Beyonce, Rihanna, e designer vbe ni hia? E designer, sokpan uwẹ ghi iran titi nẹ na, so I still use eni iran ya, wa vbe designers, you understand? So. Kẹghe ne uwẹ rẹn. Egbe rẹ kherhe kherhe. Yeah. Re Beyonce. Ooh, the pattern na. Wow. Ah. Wa mose. Shivi. Mose gbe. Eh, gele. The heels, wa like. The heels. Vbene mẹ ye, ma ka bọ like avbe ibata ne ọ tan ne ọ ye fi irẹn ni. Iran mu ọmwa gbe otọ nia, wẹ ma rẹn. Ma like eni, mẹ i eni. Iran mu ọmwa gbe otọ, wa gu wọn. I ka mwẹ gbe ọre, ọse mwẹ ne ọ ke UK rre, ọ na viọ gun, I ma vbe lọ. Vbe ya nọ ọmwa. Aso. Ya nọ ọmwa, ọmwa o. Anyways, ena mẹ gba. Then I ya yo. I get no fast, avbe ibata ni lo ni ya yo, mẹ ni. Ẹdẹdẹ, ẹ nọ vbe fan gbe. Ẹ, ọ ma kan wọ. Ẹ wa wọ ya gbe, ya gbe. Hello, babe. Hey, baby. What's up? How are you? Baby, you mean mo say? Wow, let's see. Any better? Hey, babes. Wa guess you no sunu we we no. What are you? Hey! Hey! U gha miẹn ne u catch ni mu vbe na. Hey! Guy ni ẹ. Egbe gba ni boy ni gbe mẹ. Ọ wa kakabọ mose. Iya, iya. Afa, ọ ma guẹ a. Ike mẹ wo jọ na. Emwi ya ro na. Emwi a na hook up with this guy. Jedi ọ na. Baby ya gba mi, ọ gba, ike na ẹ, Osaji ẹ. Trust me, mẹ na ba ya. I na ka bi style wey maybe we manage. My sister. Ni lady ya kwe ti lo bi a. Eh, no na. What's that? Any? Nothing. Ọmọ ibata kpa ima wa order, you dey lie. Ibata? Ena. Online? Yeah. Yo. Have a guess, wa kwe like class? Wa like class ye, wẹ na miẹn ghẹ ẹvbo na wa ye. Ẹ ma ye order ibata vbe online, u de ya viẹ ebe ne ọ ma ma tipa tipa lele, do a fi igho ne ukpọlọ ye uwẹ. Ọ ma guan give me a link. Wa wa sẹ Ring Road, this 7 to 8. Wa mẹ motor so na park along the road na. Uwẹ, avbe different design ibata, ọ rre evba ni ukpọn. Name it. Ya vbe sẹ egbe ni khuo vbe yọ kotọ, na do gbunu yọ ta vbe pant vbe, you know. Ẹya, we are seeing you anywhere now. Ẹ o na, wẹ dikpa sẹ ni na. Ogede tini. Avbe girls vbe ni wẹ nọ ti yẹn ganyan ganyan, vbe na miẹn iran nẹ ni. Eni a ya lọ. Abado a de ọ do spray perfume lele ẹvbo wẹ te ri ne emwi. Ee. Wẹ a wẹ wẹ ya dọ ni. Mẹ mọ bọ. Ẹwẹ ma ya gba egbe ma. Sodo ẹ ya ta mẹ gbe. Alo ko wẹ yọ. Forget that thing. Na jẹ egbe na ko wa loko no. Wa mi a fi ọgbọ na wẹ wa mi ọga. Eni ba. Wo wi ana. Erha, erha ha, erha ọmwẹmwẹ. Landlord wẹ nua. Òun da gunu ẹ. Kì ma gba, ọ ma sẹ nu hia so wa. Wa so bọla mi wẹ ọmọ ọkpa ọkpa. Keep quiet, my friend. Kì ma gba vbe kenu ye. Ma wo ki agbọ ma na so wa, you are a criminal. Ma gi wẹ na. Do na ghe wẹ. Mẹ wẹ, imẹ wẹ go wa. Sokpan kpa rẹ igho rọ gu ma gba. Ọ gba vbe weekend na, I gho wẹ guẹ. Ọ bẹghe wẹ nia. Ẹtu wu mọ bo na ni, u suru ikọtọ na, ẹtu wu imian na ni. Wa gba ẹre. Ọ gha rẹn ne u gha ru tata, a miẹn wẹ a de ta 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 ta. Ẹtu wu imian na ni. Nonsense. Lawa, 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 ne u ya rhie igho mwẹ gu mwẹ. Lawa! Ti oke ma gba. Nonsense. Te mọtẹn. Wa gba ke mọtẹn ni. Yeah. Ni gọrẹ wa. Two five. Odede kẹ. Okay, one five now. Right. Wẹ ni khama wẹ nian, one five ni. Ẹgẹ gbera ẹzọ na. Wa gbera ẹzọ na ni kue. Okay. Awo nu aro wa na free of charge, wo nu asa. Avbe miẹn vbe. Khama wẹ nẹ o. Ẹgẹ gbera. Gbogbo wa nu wa nu wa. Wo ma wa ro. Wa wa wa. Alẹ yin wa rẹ. Wa ma. Sorry. Ya ba wa ya. Ani khin na. Ija, ipa wẹ nua. Gẹ, izẹdẹ gualọ story. I gualọ ka. Wa la wa nu, oke ma gba. Oke ma nene yẹn. U la wa nu, ẹgẹ. Wẹ rẹn igho ni problem mẹ. Mẹ trust wẹ. Ọga wẹ khin. Iyare, iyare. Lare, wa balẹ kun na kua. Odẹ yọ, wa rẹn. I ma miẹn wẹ, imẹ khin wẹ, I ya mu ye ẹwu na. Papa, mi igho wẹ, mi. Ah. Pardon. Ee, de, de. Ọwọ na, ọwọ na gba. Wẹ mẹ ka ta mu, mẹ ka wa ta mu wẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, emwa wẹ do lẹ yi. Ukpa yin uwa wẹ ma do lẹ yi ma. U gha gbe ọba. Uki ma gba. Uki ma gba. Pala ọ, ye uki gba nẹ, just that igho ego yẹn. Nẹ 29 na, wa zin gbe. 29, 29, uki ma gba. 29 vbe 31st, ẹ ọkpa. Igho ego yẹn, business ẹdẹ ma vbe period na at all. A business, a business nọ kevbe ọ. Mẹ wẹ sukuu iran wẹ vbe yo. Epa ma understand. Iwe business of parents wẹ de ma period na. Ẹ o, parents wẹ wa, you know mo wahala lele parents wẹ ye. Wẹ wa ye na ni, bẹbẹ, you know, because imẹ wa wo wẹ. Ẹdẹ ne iran ya bi wẹ, ọ ye na mu rria. U ke school, wẹ be, ọ ye na mu rria. Epa la, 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 o so wa mọ wẹ. Ma sọ na, ma sẹ na, da re, no, da resource ge parents. Ọ ma la wa, la wa, la wa, ni wo, ọ ni mẹ ta. Epa na 29. Baba rẹ, ye gba vbe 30. Ẹ gba. La wa, my friend. La wa, nu ẹ bi sa yẹn gbẹkọ. Èmi na ọ sunu na. U, la wa. Ya, ẹ te mi rọkpa sunu epa. Igho agun mẹ ne ya rhie nu ẹ. Ya da ye o. Da mẹ ji. Ya da ye, wẹ do kha wẹ, wẹ do kha wẹ mi gualọ. Epa, epa, wa. Ẹ ye wa o. Ẹ ye wa. So we calm down. Ya, ẹ ya, o wẹ ka. Ẹ ya wẹ na. Ya ke wọ jẹ nọ rọ wọ, epa, ya mi igho ya rhie nu ẹ. Gbe, ya, a rhie uwa wẹ de. Mẹ ye de. Ide. Ogbede. Na kọlẹ ne mi wa. Ah, igho easy na mi. Oṣù yẹn, a bi wẹ ọgba. Asu. Iwe gbede o. Bye bye pa. Ọna wo. Na gha ha so na so. Ma deghe. Tani yo. Mẹ nọ landlord nọ o. Ẹhẹn, tai. Yare, yare. Ladian, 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 ladian. Ẹ a gbe wẹ, ẹ a sọ. Dọmọsẹ. Igho owa, ọ ke gba nẹ. Ita, ma ita vbe rre obọ, a gia ru ya. Igho owa te rre ba. Wẹ de ọmwa rre, de ọmwa rre owa. Ọmwa gha rre owa, ọnii kan wẹ. Ẹ o, igho owa, ke ma gba. Ha, mẹ gu ẹwe wa. Igho dia, wa do rhie. Epa, mẹ wa tama wẹ. Ẹ te mẹ igho na vberriọ. Sokpan I ma need avbe embarrassment na, ọ sẹ khian rhie igho na nuẹn. Rhie mẹ, nu ẹro ye mẹ. Embarrassment. Mẹ nọ understand uwẹ na nian. Lawa, lawa. Ọ ma mẹ ghere nian, mẹ ghere. Khian fo, khian fo. Aye, ọ ma ma, ọ ma rre evba. Ọ ma gha rre owa, ọnii kan wẹ. Igho wa do rhie, igho. Laide. Ya, ma gba. A ma ghe nu, a vbiẹ na sọn. Owẹ rhie isokua. Yare, yare o. Miẹn. Ọ ga wẹ khin. Kẹnẹ. Ọ gba yan. Nọ na gba yan, e khuan yẹn wẹ ko. Khian fo o. Orhunmwu yan de bọ wa. Khian fo, orhunmwu yan wa. Ọfọ ọra rẹ gbe mwẹ ọkan wẹ. Yaba, yaba. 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 Wa i do gha so. Aro wa o. Aro wa o. Aro wa. Ni wọ do mu owa nẹ dẹ, ẹ i gha khama, ma ghi miẹn. U na wo wa te rhie ẹre, mẹ ye mu owa ni khọe. Ẹ, ohan nọ fua ni. Ẹhẹn. Ẹ o, wẹ ne ọ sẹ ke 6 months ya, ẹ rhie teta. I na wẹ rhunmwuda uwẹ mẹ a mu nẹ, a wẹ ọ ma kue vbe, a wẹ ọ ma kue miẹn uki agbọ ẹtin asa. Ya mu nẹ, ya mu nẹ, rhunmwuda ruẹ. Ẹhẹn. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. I khọe. Ẹhẹn, yes. Ẹ notice board ni miẹn vbe ba ẹre, ọghe room to rent. Ẹ i te rre ba. Okay. Ọ gu gha nọ free ma. Okay, ẹ ghi rọ. You can take move, baba. Ẹ o, emwi kan si ghi rọ. I mu owa nẹ, egbe vbene uwẹ ye na. Vbọsiẹ, sir? La egui, vbọsiẹ, bros? Ẹhẹn, u khian gbe ye. Abiọ. Ma bẹghe nian, vbene uwẹ ye na nian. Ọ ye uwẹ ọmwa ọdọ nẹ. Ẹ, ọmwa ọdọ nẹ, baba. I wa ọmwa ọdọ nẹ. Ẹ tu ẹ amwa. Ẹhẹn. I mu owa ne ọmwa ne okhuo ne ọ rọnmwẹ ọdọ nẹ, kẹkẹ okhuo ne ọ vbe mwẹ emọ. Wa, ẹhẹn, single people mẹ mu owa na, especially young girls. Deghẹ ikhuo ni tẹghẹtẹghẹ ni, eni ọ dọlọ owa yi. Egbe ne uwa na ye na nian na mu owa ne uwa, ne uwa na gbe owa. Wa ni rọnmwẹ ọdọ nẹ na, uwa na gbe owa. Wa, owa khian, owa rrọọ. Ọnii nọ wẹ, u mu owa mwẹ. I wẹ no vacancy. E by force vbe nọ ra? Lao. Lao. Ọ vbe khian obọ wẹ, I wẹ owa rrọọ. I wa te need ẹ. By force nọ ra? I rhie lao ba ẹre. Ọkhọn ne u diguẹ. Wẹ rhie lao ba ẹre. Ya, wọ yan wa mwẹ mẹ. Vacancy rrọọ. Wẹ rhie lao ba ẹre. I mu owa ne egbe ruẹ, I ma ta nẹ. Ah, uwa na gbe owa. Bẹghe ikhuo ne tẹghẹtẹghẹ, na biẹ owa na. Owa ye na. Ibiẹka ikhuo ne, ibiẹka ikhuo a mu owa na. Eni ọ dọlọ owa ye, ehia mu sẹ. Egbe ne uwa na ye na, te uwa, ẹ te ba. Ne erha mudia ne ọmwa o, Osa kpa mudia, kpa mudia ne ọmwa o, Osa kpa mudia. Osa kpa mudia ne ọmwa o, Osa ne erha mudia ne ọmwa o, Jesu ne ogie mudia ne ọmwa o, iran kpa mudia, ọ mudia ne ọmwa o, Osa kpa mudia, Osa ne erha mudia ne ọmwa o, iran kpa mudia ne ọmwa o, Osa vbe mudia. Osa kpa mudia. Oye. Oye. Wa. Iri owa. Uri owa, wa rre owa do. Ọ ma sẹ rhọkpa rhọkpa rrie school. Wẹ vbe do? Iye ne ọ ya mwẹ ya dee wẹ, ighẹ school fees mẹ ya sa fo, and levba sẹ evba ebe ne I vbe mọmọ vbe class mẹ vbe pay. Eni ya ya mwẹ ya die owa ye. Ọ wa bun, ọ wa ma vberriọ. A zẹ egbe ne izigha zẹ nene uwẹ, a ya ọmwa fi nẹ. Wẹ ta ọkpa ma wẹ, ikọbọ ikpini ẹguẹ mwẹ, lede na gbe si, I ma he khin emwi. A levba sẹ evba, u mwẹ ra, u mwẹ ra. I wẹ bọrọ wẹ rhie igho nuẹn. Igho ni mọmọ rhie nuẹn. Vbe a rrie school, I ma he khuan ya sa. Ne ẹdẹ na gbe si, I ma he khin ikọbọ ọkpa khin ikpini. I ma miẹn ero do nọ wẹ wa khian, I ma tie iran dẹ. Uwan, agbọn ne ọ wẹ igbo ra mwẹ, lahọ, I ye ẹtin, bu erha. Ẹye, uwẹ wẹ ya gha call erha mwẹ vbe phone, wẹ mu call mwẹ. A levba sẹ evba ya vbe bu ẹse owa wẹ irẹn mwẹ igho, so I mwẹ ọmwa vbene ọ khian ti rre mẹ na wẹ ne I bu wẹ ya dee. Ọ wa ma, emọ ni mọ gan. Ini igho. Ogie kua kua mi wẹ gie. 7,000 naira. 7,000 naira. Kọ ẹmwẹ wẹ sẹ. U ma bu erha rrie owa, u ma kpo iwe sọ ne u ta, ne u gu mwẹ gha khin. Egbe ne ọ wegbe wa imẹ, imẹ. Mu wa vbene a tu bu ye, wa gualọ igho rhie mẹ. Ma na rhie igho mẹ, mẹ i kpa o, wa rre, wa gha họn unu close ya rre wa na. Ẹ wa rre wa. Ye la ọna. Egbe ne ọ wegbe wa imẹ. Igho gua, ẹko wa vbe sẹ ọghọ yẹn rẹ. Hai, sẹ wẹ sẹ. Osanobua ta ẹsẹ rẹ wẹ ebe ne ọ huanrẹn. Wẹ, kere kere u na rhie miẹn egbe uẹ, ọ lọghọ ọmwa nọ o, ọ rhiẹnrhiẹn nọ o, wẹ na rhie kpọnmwẹ ne irẹn. Ikpọnmwẹ Osanobua, ighọghọ ẹre I ya kan nẹ kua. Emwi ya mu ye orhiọn o. Ye, iyo ni wa ma zẹ. Levba sẹ evba ye, vbene I vbe ye wẹ rre ne ọ ya mwẹ a die owa. Ma dẹghe ni. Osa wẹ sẹ. Ma miẹn ne uwẹ na rre vbe nodẹ, wẹ ke rre ni. Iran gie rre nẹ wẹ egbe ma rra ye mwẹ. Eh? I na mwẹ koko igho ni vbe khiẹn. Ne I khiẹn na dia nodẹ, ma khiẹn kekekekekeke. I na kue na viọ gie iran. Vbe ma rra ye nọkhua? Ma rra ye. Ha. A vbe do na ẹre na. A vbe do mu ọnii vbe do ba, ọ ma sẹ na wa ye. I te vbe ya gie vbe ye kan ne egbe rre. Ini ma sẹ na wa. Vbe do mu ibara ye na. Oye, no, ye, ye, ma o. Ye, ye, bo wa. What's up? Iye, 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 wẹ dẹ ghọghọ, what's up? Ẹ o, emwi nọkpa, emwi nọkpa, emwi nọkpa. Sasu, what's up, da ye? Iye wẹ iran call irẹn nodẹ, ọ wẹ egbe ma rra irẹn nọkhua, wẹ iran rush ẹre hospital. Iye, iye nọkhua wa ru yi mwẹ nana. Iye nọkhua nọ khian ma nẹ. Ọ wẹ eso si yi, so nọ ko kpe emwi nọkpa eso da ye. Ah! Vbene ọ mẹ tete fua ẹ. Wẹ wo wa Sasu. Okay, nodẹ rre, ne ọ ya mwẹ rre wẹ I ma pay school fees fo, and handwriting ni vbe dẹ vbe class, obey class rep mwẹ, I ma vbe ya sa fo. So, eni ya mwẹ rre owa. Unu igho nọ? 7,000. Wẹ te khama baba na? I call baba o, baba ma mu phone. Levba sẹ evba na vbe a rrie owa. I ghi sẹ gate na zẹ sobo, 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 sobo. I ma miẹn emwa ne ọ kie gate mẹ. E gate ọkpa i ladian vbe corner, wẹ landlord no dey house dey go. Ẹ na i kpa, ẹ na i gha die owa. Iye, ẹgẹ ni bother wẹ. Mọ, wa sẹ koko. Sasu, I ma gẹ eso ọmwa na. Ya ka gualọ rhie nuẹn nẹ vbọ. Mọ, by weekend, ya do complete ẹre. Wa ghọghọ sẹ. Wa na mi. O mi mu na nia. Interview ni yo, I gha re gist wẹ. I wa perform ise vbọ. I hope you ye. Ma do guan. Ah, pardon mo. Yeah, hold it, hold it. Who's with Paris? Eh? Oh. You say what's up? Oh, what's up? Okay, fine. That's cool. We must say now. Yes, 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 yes. I think ọ ye vbene I ka miẹn face na somewhere. Ah, I ka ba rre emwa na. Rre gha miẹn ọse. Ọse wẹ? Yes, ọse wẹ. Iyeke Ẹtin. Iyeke Ẹtin. Oh, that's good, that's good, that's good, that's good. Yes, ọ ye vbene, ọ ye vbene wa. That's lovely. Jehovah is a Christian. Egbe na mẹ gualọ vbe owa. Ọ vbe dede ne I khian ma ni biẹ. This kind of people I like. Egbe ya wa wo. Wọn vbe wa feel ẹvbo na. Imẹ vbe a khian ẹre. Ọ ye vbe research ọghe ẹvbo na, ọ wa fit ẹre. Igue vbe rrọọ. Ọ vbe sẹ eke ne uwẹ ye? Ọsẹ ọsẹ mwẹ. Iwẹ, egbe ya wa wu mẹ. Ugbẹnso mẹ, a wẹ ne imẹ ru ẹre, Ameve, ọ ladian ma wẹ. Ẹ o, mudia o. Avbe ikpia na ya, vbe iran ye? Ghọyọ sẹ mwẹ. Te I kpalẹ egbe ya si ghe last month. Uki na la na, I ye mwẹ 1 naira, I ma khu 1 naira. I ma ghi yan ya sa. Egbe ya wa wu mwẹ. Ne a zẹdẹ vbe miẹn wọ, iran i duẹ ne iran do ne iran na lolo wẹ ni, iran do a ya giẹghẹ, iran rhie wọ. Tama o, a ya egbe na nọ, ọni wẹ. Iye o, wẹ wo shofi wẹ yi na, ti ya o. Na, ọ na, na, na. Tawa, ọsẹ nẹ, I gbe na okhuẹn. Ah! Iran dan ma mwẹ. Mudia o. I miẹn landlord wẹ vbe deba. Mẹ a ni wa ye strong, eh? Iye ivbi tọrọ wa o. Ediọn wa ni hin na. Ediọn wa wẹ ghẹ ye. Vbene imẹ ghẹ ye, ye egbe wẹ ya gu ẹko. Sikẹ ọre, a viọ ẹre nẹ ẹse. Wa ye ẹwẹ pay igho wa, eh? Imẹ ghẹ o. Ah, I see. Ẹse, u fi ogbe yi. Tama wẹ. Iye o. Ọma. Wa mwẹ egbe mwẹ. Ya o vbe no khae. Karabe. Wa mwẹ egbe mwẹ. Ọma, I lọghọ ẹdẹ vbe khuẹ, wẹ ghe owiẹ ye, ne I ghẹ ye, ọ ye rrọọ, ọ ye rrọọ. Ah, ọ ye rrọọ, ọ ye rrọọ. Friday. Emwi dan vbe nọ na vbe a vbe fọtọ ghe nọ, ene. Ah, ni mẹ na evba ni, vbe iyan vbe khuerre evba ni, ẹhẹn, mi na vbe flex. Ọ ye wa gọ ye. Uwẹ! Babe, forget this thing now. Aye, bọ. Na, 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 na. Imẹ lele uwẹ. Babe, calm down. Ah, ah, uwẹ lele mẹ, mẹ, wẹ ni dan nọ. Ẹ ru wẹ vbe rhie ọghọ mwa. Na uwẹ ya. Mẹ na ya ẹvbo. Ojú ọba uwẹ ya. Ya, gi ma to egbe jọ, abeg. Uwẹ de ti yan vbe khuẹ nọ. Ivẹ na wa kpa. Uwẹ wẹ mẹ biẹ nu wẹ na. Biẹ. You said to biẹ mu san nu wẹ. Abeg, why you dey do like this now? You know what to do this thing. Ah, wẹ ṣe dia yo mẹ na. Hey, abeg na mi wa mi o wa na. Vbene I ghẹ ye ẹse, a gu mẹ guan na wẹ, u mu ọwẹ odaro mu. Ekhue muẹn, u ma ka rrie aro vbe odọ ni, u wa la imoto, a kue check, u dee, u wa do zẹ evba ne u ma le. A ghe na ghẹ, ẹ winna ne uwẹ ru, ẹ yẹn ru. U le. Ẹ o. A gia gi wẹ obọ. A ma gia yi. U la koni. Mẹ le, a ghi sẹ owa na mẹ ye, mẹ vbe right ma dede rẹ ogho ghe ne bọ mẹ. Wẹ vbo? Ọjọ. Owa na wẹ dia. A ni gbọkọ vbe ne ọ sẹ mẹ nọ. Ọjọ. Ọjọ. Ma ta. Ẹ ma wẹ ni u ti ọjọ. Gọgie, u ye gu mẹ ghẹ vbe agbọn. Ghẹ ọmọ. Ghẹ. Ah, ọmọ wẹ gi vbe owa. Ọ wẹ gi. Yes, mẹ ọ tie meeting na, emwi ne I gu wa tie, emwi ne I gu tie, tie uwa ya meeting na wẹ, ọ rhunmwuda matter ne ọ rre otọ. ne ọ ya kan igho owa, ne uwa ya si igho owa mẹ. A na miẹn wẹẹ uki gha gba, ima do gha sobọ re da do ru nẹ, wa ya sa mẹ talọ, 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 a ye oghian mwẹ talọ. Wa ya si igho owa mẹ. Ena wẹ ke ban kpa, ya fi ẹe werriẹ. A fi ekhọe werriẹ. Izọla evba eva, ẹ wa khian ya gha sa, uki ghi gba. Ẹ danmwehọ, danmwehọ, ẹ na so yi. Wa danmwehọ. Igue eva, ẹ i khian mu yi. Ẹ da wa gha sa mẹ izọla eva ni ta ni ra, I increase igho owa by 50%. Igho owa sẹ. Ọ ni tie uwa ba. Wa i zẹ ọkpa vbọ, ọ wẹ emwi a de eva, a zẹ ọkpa vbọ. Ẹ o, epa. Then wẹ hin vbe mu kue 2 weeks payment vbe rre vbọ? A fi wẹ rhie rhọkpa, ẹ rre owa na. Ẹ? Ghẹ epa, mẹ khian sẹtin do ọnii. Epa, ọ ghe wẹ ne uwa do gha rhie igho ne uwẹ every 2 weeks ni, wa rhie ọnii ekhọe rre zẹ, rhunmwuda ẹ i re ne ọ khian gba owa na, ẹ i sẹtin gba, a wa wa. Mọtọ ne uwa gba gbọ yọ. Ọ na guan rẹn. Uwu imẹ tẹ ẹmwẹ ne ọ ma gba. U mwẹ mwẹ. Erha, ọ rhie igho mẹ ya bọ owa na, erha ya bọ owa na. Are you mad? Epa, ne imẹ ke complain ma wẹ vbe uwa mwẹ, u ma guan yọ. Mẹ te ne te uwẹ te ima na do zẹ emwi ọmwa na hia renovate nene uwa ẹre. Mẹ ma rẹn igho ru ẹre, u do fi werriẹ. Epa, increasing house rent is not a problem. But at least, ma rẹn na sẹ na gu increase igho owa na. A vbe miẹn wẹ changes rrọọ. A vbe wẹ, okay, eba ye miẹn vbe gba owa, otọ nọ re nyagha nyagha vbe na. Ẹ i tiles a vbe fix yọ nian. Ẹ i toilet ọgbọn unu, e toilet ẹ ma ye lo. Ẹ i paint ẹ u change na. Ọmọ, ẹru wa ma gba. Wa wa guan nyagha nyagha nyagha. Ọ wa guan igho nọ, a do ne chemical ẹ. Wẹ ta, wẹ ta, wẹ wa, wẹ guan. Talọ wa talọ zagha zagha na. Guan nyagha nyagha. Na yu tama uwa nian. I ta ẹre, uwa unu wa ya mwẹ egbe wan, na na miẹn uki, uki gha gba. I ma talọ ne wa rhie igho mẹ, ọni ọ yọ wa, wa unu wa ya mwẹ egbe wan. Hey. I ta ẹre, I ta ẹre. Now, either izọla evba eva, wa khian ya sa ra, I increase igho owa na by 50%. Wa ta ẹre, ne ọ wẹ, ne ọ wẹ gi irẹn dia, wa wu ukpo yọ, ukpa. Ọmọ. Ukpa. It's as simple as that. Erriọ nọ, erriọ nọ. Uwẹ eko, erriọ nọ. Wa dobọ ko yọ fe mẹ. Epa, ọmọ. Here now. Yes, sir. Yeah, yeah. Oh, yes, see. Yes. Ayi, mo ghi sunu na, like, mẹ ma ghi understand. Yeah, epa. Okay, can you understand? Because Udia mu wẹwẹ na. Ọkara. Iye khọ. Epa. Iye sọ rẹ. Kẹnu wẹwẹ rrie na. Wẹ gbẹ gbẹ. Kẹrriọ nọ, kẹrriọ nọ. Lawa. Lawa. Ya lawa. Na mẹ ta kẹ do adi. Uwẹ ma, lawa, lawa. Ọni, ọ wẹ, ẹ ba wẹ ba na. Ọmọ, uwẹ na lawa na. Yes. Epa, I ma rhie reply avbe meeting ne u tie ima ye vbe ẹdẹrẹ, I ma rhie guẹ. Very good. Oya, a mu ẹre ni igho, a ha ẹgẹdẹ. Ne wa ye zọrọ. Epa, wẹ ka vbe zẹ egbe nẹ, at least u ka vbe hiẹ ati hẹ. Egbe wa wọ mẹ. Epa, ẹ o khian ikpi zero wa. Wẹ vbe mudia nẹ, mudia. Epa, wẹ wẹ option eva, ọ rhie ne ima vbe ẹdẹrriọ. Ma ma he wa he zẹ vbọ, ma sọ nian ne uwẹ ne u ye obọ vbe ya zẹ ne ima vbọ. Iye kevbe ma he khama uwẹ nẹ vbene ma ya gualọ ẹe. Ẹ, wa ma rẹn wẹ mẹ smart sẹ uwa. Wa ma do lu ẹrere ne imẹ. Mẹ ne ọga. Ẹ, wa ma ya lu uwa fo. Wa ma lu ẹrere. Epa, at least wẹ ka vbe take it easy nẹ. Take it easy. A ma de te mwẹ whether ọ ma use brain or ọ ma smart. Ah, epa, vbọ khin na yin? Egbe wọ. Landlord, vbene ọ ya ye ne okaro rrọọ. U i fix tiles ye owa na hia fẹẹrẹ. Erhunmwu da dọghe ọ viọ tiles lele. I ya sẹ gbe kitchen, u viọ tiles lele. Ọnii ne okaro rrọọ. Ne ukpogiẹ eva ne ọ rrọọ, u i gualọ igho, u ya fian obọ ru owa na. Ima mianmian a lo vbene ọ khẹke. Kevbe ọnọ. Ẹ na. Kevbe wẹ, mama ghi need a pit toilet vbe owa na, a water system ẹ ma need. Erriọ wa nọ. So, epa, wẹ te wa wẹ na ya nian. Ma i do wẹ ke ma consider di ma gele kue na increase igho wa or not. Erriọ nọ. Ọ vẹ mẹ nẹ wẹ ne ọ wa ọmwa gha na. Wẹ wa rre ototọ matter na vbe otọ na. Wẹ ya yan du iko dan na. Ne ọ wa, ne ọ wa gu mwẹ dee. Wẹ. Wẹ ne ọ wa. Wẹ, wẹ. Wẹ ya gbe iran kun emwi dan na. Wẹ wa gha ma. Wẹ i gha zẹ lọghọ. Ẹ wẹ. Ọsẹvbẹ, Ọsẹvbẹ, hello. Ah ah, e guy na yẹn mẹ a? Ah, madam, la egui o, but I have my, eh? Imagine, you know. Ẹ ma ta, mu gu mwẹ de emwi nẹ. Ah, igho ne u mwẹ mwẹ, u ma rhie rre. Wa rre vbe akpo, wa rre vbe iyẹkhuẹ, rhie miẹn wẹ sẹ. Ẹre a duẹ dia. Uwa ọnii mẹ park la owa. Ẹ, ọ na gua ẹre. I mu wẹ vbe na, ọ ma na rhie igho na mẹ. U kpa ye emwa na rre. Igho mwẹ mẹ. Igho ne ọ rhie igho mẹ, ya ba nọ wẹ wa rhie igho mwẹ mẹ. So ẹghẹ na uzọ, ẹghẹ na uzọ. Ọ vbe gele rre. Azẹgẹ na, ọ gele wẹ ekhọe ne ọ gbe wa. Ekhọe ne ọ gbe gbogbo de mu asa. Igho ne u rhie igho mwẹ mẹ, u rhie, u rhie, igho mwẹ mẹ, igho mwẹ mẹ. Ẹ kpo wẹ na, mudia, ẹ, mẹ kpo. Mẹ kpo wẹ mẹ, du mwẹ go, mẹ kpo wẹ mẹ, mẹ kpo wẹ mẹ, mẹ kpo. Igho wẹ. Vbene u tae na, vbene u wa mu egbe sẹ na sẹsẹsẹ, wa mwẹ igho vbe ẹkpo. 1 naira ẹre uwu ẹkpo na, madam. Ẹmwata. 1 naira. Ẹ ọma. Emwi ne ọ rre mu makeup na ne u ya mu egbe, emwi ne ọ rre uwẹ, ọ sẹ mwẹ mu. Gu nuẹn, I wẹ ne u gu nuẹn, u rhie igho mwẹ gu mwẹ. Vbe eke ne u na gu mwẹ de emwi, wa si mwẹ ke otọ a? Ghẹ, uwẹ ke ne u na miẹn mwẹ, uwẹ ke eva hu bẹg, wa, vbene uwẹ wa lo ẹsẹ, vbene uwẹ lo ẹsẹ, u mwẹ igho. Ẹ? U gu mwẹ de emwi, u ọsa. Ya gbe ọbi. U te wẹ mi kunu a? Vbe ọ lọghọ na? Madam, ya rhie igho wẹ gu. Madam, la o, la, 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 la. Ẹkpa vberriọ. La, ẹkpa vberriọ, madam, la wo, wo, la. Wa rhie igho mwẹ rre nẹ, u do mu ẹkpo. Ya rhie igho. Wẹ ke ne u na gu mwẹ de emwi. landlord, erha Osazẹ. Owa na. Ẹo, egbe ọmwa mwẹ rhọkpa, egbe ọmwa mwẹ rhie ẹre owa na. Sẹ ya fẹ emwa na single lodge nọ. Okpia ne ọ mwẹ okhuo sẹtin tota emwa, a ma biẹ ne ọ mwẹ ọmọ. Owa na yi ma, wa ghẹ miss the number. Single lodge. Single lodge. Ne ọ yan wa gualọ, e landlord, erha Osazẹ. Ah, wa wẹ na wa rhie ẹre wa. E landlord ne ọ yan wa na, guy man nọ. Ọ ma he biẹ, sẹ hia, ẹ vbe mwẹ okhuo. Are you right? Who's that? Are you right? Madam. Yes. Eh? Osazẹ. Yes, okhuo na, vbọ khin? Osazẹ. Yes, vbọ khin, wa gualọ. Ena hin. Wa do wo wa nẹ. Osazẹ. Eh, erha uwẹ unu a lọ agbọn. Erha uwẹ unu a lọ agbọn, Osazẹ. Ẹ o, a mu gbe kekekekeke. A de su khian. Landlord, wẹ erha Osazẹ? Come on, my friend, will you keep quiet? Be back, woman. Lawa. Eh, landlord, igbe te o. Lawa, lawa, lawa. Laro ko, ma wo nu wẹ lawa. Wẹ gbe lili ibiẹka ni ma. Yes, what's wrong with it? Vbọ rhia vbọ? I wẹ wẹ ghe u na rrie emwa, u na ye obọ miẹn miẹn emwi, u na gbe mwẹ moto mwẹ ni hẹn egbo yi, u na ye mita mita. Ẹghẹ ni gberra nẹ. Now I clean up myself. Eh, okay. Yes. I ya rrie emwi. Wẹ ma te rẹn ghi mẹ a mu sẹsẹ na, ghi mẹ mu sẹsẹ vbe yan na. Eh? U ye obọ mita oghian mwa. Yeah. Ẹ o, Osazẹ, I rua. Mu egbe ne a mu ye mu ye yin. Eh. Ebe wẹ mu egbe kemu, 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 kemu. Owe, a miẹn emọ ne u yo ghẹ biẹlẹ mẹ ni. I mwẹ emọ rhọkpa, I mwẹ emwi ne I ye iran ru. I mwẹ emwi ne I ye iran ru. Wẹ I tama wẹ na, wa i viọ iran wa, get out of my sight. Vbe Ẹdo kike wẹ ha ye Osazẹ. Ẹdo kike wẹ ha ye Osazẹ. Ma miẹn a gualọ okhuo nian. Adesusu. Iran rhie nọ biẹlẹ mẹ. Ọ da wọn. Ibiẹrẹ ya balọ wọn. Vbene ọ khọn mwẹ ya lua. Vbe Ẹdo kike wẹ ha ye. Ọkan wẹ ra. Ẹ o, ibiẹrẹ ya balọ wọn. Ọkan wẹ ra. Vbe Ẹdo kike wẹ ha ye Osazẹ. Wẹ ya to mwẹ gbe wẹ. Ẹ o. Ọ wa to. Imẹ mọ. A miẹn ada wẹ, ọmwa wẹ to mu a, Ẹdo kike wẹ gha lọghọ wẹ. U miẹn ọmọ ne ọ ya mẹ, u miẹn ọmọ ne ọ ya mẹ, ya mẹ ye otọ sẹ. U miẹn. Ya rre ne emwa ne u viẹ owa, ọ wẹ single cell, ma nọ tie, single cell tie, ma nọ tie ne owa ẹ. Ọ wẹ ọ ki single house, ma nọ tie. Ọ suẹn a ye. Egbe kekekeke wẹ mu na, a ru wa mu ẹsẹ. Ẹ o! Kẹghẹ ne I ya dee, ne ima vbe ruẹ gba ya rrọọ, de ne uwẹ hin ya ha mwẹ Osa? Uwẹ wẹ ne imẹ vbe ha mwẹ Osa? Iya. Epa, ẹdẹdẹ yọ ni gu mwẹ gbọ dẹ yeye, ẹ wẹ khama imẹ, vbene ọ ya sa mẹ. Lare, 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 mẹ nọ wẹ. Uwẹ do ye egbe uwẹ gualọ imẹ, ne u rhie evbare ye unu rria. Ah. Ẹ wẹ ma. Eva, I ma ye ohanmwẹ gbuẹ nẹ. Ọnii ke ya gha ha sa, u gha yọ ni rhie evbare nian. I ma ye ohanmwẹ gbuẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. That type of way. Mudia nẹ, wẹ mudia. Iran ti mu ẹ, ọkhan ni kaka ma dẹ, I fi ọgọ ye. Eba, wẹ khama imẹ, inu ki fi ọ na ye. Ẹ u lare lare, inu ẹghẹ ne I khọn wẹ, ya, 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 inu ẹghẹ I khọn wẹ, yọ, yọ, yọ. Ọ ma yọ, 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 sokpan wẹ a khin fi nọ yọ zo wa wẹ na zẹ, ẹ? Ọ khọn wẹ mu owa. Wa mẹ nene owa. Ma, ẹ kpa. Ouch. I like it when you behave that way. Don't like it at all. Eh? The other day, na no 100,000 naira. Una rhie 20 mẹ, uwẹ wa ya rre vbene wa rhie the balance mẹ 80,000. My date wa the story of my me. I tama wẹ na wẹ ma fi igho na, ya fi igho na ya rhie nọ. Ah, you only me, na me ha wẹ mẹ ka na fi igho a. Ye mẹ de dollar nọ, euro na tobọ mẹ ya fian. Ah, mẹ ma odẹ rhie. Vbọ tobọ dẹ rhie? Why not? Iran gbe odẹ rhie, abi a ka tọ kpa iran wẹ rhie na. Ah. Ẹ mọ carry 20,000, eni go kẹ 80,000. Ọ ya rhie nuẹn, ọ ni problem. Yeah, go carry me, but I need igho ni. Ya send your account today, girl. Eh, wẹ, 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 wẹ. Egbe story na wa ka te ta ni, mẹ. Egbe bo ni efian vbe ke mi ye lao, lao, lao. Bibi lao, ghe, wa wa rhie yọ mwẹ obọ cash, ẹ mẹ prefer. Mẹ ma like ọghe ya alert. Dede uwi do rhie na. Ẹ worry, ya fi igho mẹ ya call you. Promise me o. Eh, problem. Wẹ ba ye ni ya ni kẹ ni. Eh, problem, ya ni. Wes. Okay, baby, take care. Yes. Baba, you better man. Vbene u ya yi ghe rent, u ya embarrass ma, wa na ima like. Vbene a khuẹn ni. Igho mẹ u ta rọ. La miẹn bo. Ya wa tie tie wẹ. Okay. Okay. Next. Eh, pala, igho wẹ, ọ te a gue mwẹ o. Just that wẹ egbe ma iran erha mwẹ, so na borrow igho wẹ ka ya treat erha mwẹ. So igho gha la mwẹ obọ, ya rhie egbe werriegbe. Ọna, vbe ọ khun okha ne uwẹ ta na? Eh? Igho gha la obọ nẹ, wa rhie ya gbe borrow igho ya treat erha. Vbe ọ khuọnmwi wẹ erha vbe iyuẹ, ma na ota ye obọ. Eh? Ghẹ, u ma gberra obọ kpa. Gberra obọ kpa. Yes, next. Yes, wẹ si ye? Ma si igho wẹ vbo? Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Wẹ ghi mẹ igho. So wa ghi ru wọ ru. Ẹ o. Wẹ na wa. Ọkpẹ ne uwẹ ghi pay otọ. Yes, next. Ẹ o, Erosazẹ. Uwẹ vbene uwẹ mobọ ye igho ya rua, a tu zẹ igho asọn. Rhunmwuda de na rhie uwẹ nọ ne a tu zẹ igho nian. Ẹ ke rhie igho rre, rhie igho rre, rhie igho rre, ẹ fu egbe. Ah! Unu ọgbo. U mwẹ mwẹ. U tu mwẹ mwẹ. Eh? U na miẹn Erosazẹ. Ma ẹ wẹ ọgba biẹ Osazẹ. Na miẹn wẹ aro emi, mi ho wẹ hun, wẹ hun wan. Eh? Wẹ ọ biẹ Osazẹ mẹ. U khian vbiẹ, u vbiẹ owa na yẹ. Wa miẹn nian wẹ, u vbiẹ owa na yẹ na. U khian vbiẹ. U wa kpa ma wẹ ka vbiẹ. Wẹ gu mẹ nọ. Erosazẹ ni tie ọ ye egbe a kan na. U vbiẹ owa na, wẹ na nọ owa na. Egbe na ya wa wẹ. Gẹ, ne I na tie Erosazẹ ọ ye egbe a kan na. Egbe wọ emwi ne u da vbe gha rrie ba ẹvbo ẹdẹrọ. But u khian gualọ ẹre, wọn na ka vbe gualọ. Erosazẹ rre owa na, mẹ i ghi wa gan yan ladian, wẹ ne ọ ya vbe obọ wa ladian. Mẹ i ghi tie Erosazẹ, ọ wẹ wọ tuọ tuọ. Ọ na ka mu yẹn mwẹ, yẹn mwẹ ọmọ. Ọmọ, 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 bia na. Ọ khan ẹ, ọ ye sọn gbẹrẹ, ọ khan ẹ ma sọ ẹ. Ẹ tọ si wo ni yẹ. Hey, big girl. It's a big girl, that's a call, brother. Now, no, big girl, we dey try. Big girl, see me o. Party! Come on, you. We dey try. Who name you? Who born you? Who name you? Who born you? Why you man? Who no man? Now, big girl, dey do. Iwu nu she. Can you not do it? Iwu nu she. Who name you? Big girl, me. They know your master, eh? No. Who teach you that? Lahia, who name you? Wa try, wa na tell me. Ẹ ma ta. Ẹ ma ta. Ẹ na. Hey, awa, awa. Wẹ, muya, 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 muya. You are gonna kill you. Just take me. Lare, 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 lare. Lare. Ẹ na, wa kpa owa na rre. Wa kpa owa na rre. Epa. Epa, u stay clear o. Ẹgbẹ boss wa epa o. What you say? Wọ́n nọ. I fit make a friend wey no dey wanna. Eh? We are not stay clear from this house. Odẹ wo? Kàmẹ́ náà gbọ́dọ̀ wọ náà. Wow. If not ọ̀rẹ́, yà á rí olùgbòlùkọ. Ọnu wẹ. Yà á rí olùgbòlùkọ. Wọ́n kàn sí lẹ́ka yẹn náà. Hey, ẹ wuli la rẹ o. What's the other one now, but like? Ọmọ kan rẹ. I don't care to know. But all big girl ọ̀rọ̀. Ikú ìyá mi. Ẹ ò láre. Bí àgbẹ̀. Ẹ, epo emu wa ẹ̀fà wọn náà gbé náà rí ẹ̀gbọ́n àbíbá ẹ̀. Egbe egbo, mẹ́rin àmì. Wẹ rọrọ, ma wẹ vi gẹru lele gbena wẹ, yẹn vbe landlord mwẹ ma ni ẹfa ye wa. Ọma kan mwẹ. Ọma kan mwẹ. Ọwa ni ẹba ọma ni ẹko gbajọ, ọma kan mwẹ. Ọ ni yẹ kọ ne vi gẹru yi mẹ wẹ owa na. Hey! I ma gbọkpa, I ma gbọkpa wẹ na lele vi gẹru. Hiẹn hiẹn. Landlord, wẹ i mẹ love you. Well, are you sure? Landlord, I'm very sure. I'm very sure wẹ I love you. You know, at least, okay, can ma help you. You know, ni a lọ sera mi. Mo bọ imi go be oni. So, ina wẹ avbe month na no la wa be forfeit ẹ. You know now. You know? Well, wẹ iye owa na, ẹ i ya rrie evbare, eh? Uwẹ wẹ ne ọ ha mwẹ gbe inu, gbe imẹ wa. Landlord. Eh? U love me, bia ghe ya, eh? Landlord. Oh, wẹ. Na, ẹghẹ na ta wẹ ẹghẹ ni wẹ ho na wẹ na. Landlord, wẹ de te wẹ da, eh? Wẹ mẹ ye ko ya o ya bu wẹ kẹrẹ na, wẹ vbe. Uwẹ ghi trafficate mẹ kẹdẹ. Ẹ o, ẹ wẹ te ma ni trafficate. Trafficate. Wẹ rhie ẹdẹ vbe ghe. Landlord, I gha take wẹ. Jerusalem hana mi gbe. Hallelujah. Landlord. Ye họ, ye họ, ye họ. Vbene I vbe ma na ye họ. Izaza kọ ni mẹ gualọ. Izaza kọ mẹ gualọ. Ọdẹ, ọdẹ. Kọ yọ. Landlord, ọdẹ ko gba kọ yọ. No sir. Hallelujah. Wa do mi ọsa na. Emọti na kpa wa no, uki na kpa wa no, uki na kpa no. La, la, la. Jam, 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 jam. Current egbe landlord. Current egbe wẹ. Kẹdọ a de mu. Okay, okay. Ewe, tana ni, eh? Okay, na kpa no. Na okay, na kpa no. Ki na kpa no. Ki na kpa. Wẹ na yo. Wẹ, wẹ, wẹ. Ya wẹ, wa kọ ya. Yes! Baba. Are you right? I wa rhie okhuo ẹguae. Emwi ne ọ ya mwẹ rre emwa na khin. Baba, uwẹ ne uwa like ne uwẹ do a Osagie ma ne uwẹ. Baba, erha uwẹ wa do a la agbọn uwẹ. Baba, erha uwẹ wa do ya la agbọn uwẹ, baba. Baba, erha uwẹ wa ya la agbọn uwẹ. Emọ wa biẹ wẹ, wẹ wa neglect ya. Di iran rrie evbare o, di iran ye school. Wa busy ugbo ima, baba. Wa viọ ni gbiagia ni wa rre do ya fẹfẹ, wa kun iran ya ye owa. Mẹ wa họn nian wẹ, wa ku owa na kpa, u la ghe nọkpa, wa kọ ekpa, wa sọlọ ya kẹkẹkẹkẹkẹkẹkẹ. Imẹ ye wa ima go wẹ iran mẹ wẹ ya wa hẹ ni mẹ. Ovbi papa guy, ovbi sulẹ sulẹ, ovbi nọkpa. Ah, baba, iko wa mu mẹ. Wa do wa, wa do wa, mẹ do aro mẹ gbe ne uwa. Ladian ma rre, ma ya le kpa. Ma ka vbe gbe ne ya die ma ya, sokpan do ma wẹ, Osa ne u rhie gie ima baba, ọ kpọlọ gbe. Osa su sẹ ma na 3 weeks ago, ne u rhie school ni, u wu mwẹ igho. Sokpan wa miẹn igho ne uwa ya mu ni vbe aleke, miẹn igho ne uwa zẹ yi vbe aleke, ne uwa zẹ yi gbiagia. Gu mwẹ a de ye ke wẹ. Ya kpa, ya kpa. Ose. Vbọ sunu ma? Yeke. Vbọ wan? Vbọ wo gbera wẹ? Erha na hin. Lare, lare, wa na rẹn ghẹ rhunmwuda nẹ, ne ọ wo mwẹ oghian mwẹ. Irẹn, ọse mwẹ rẹn. Ọse wẹ. Keke mẹ trust wẹ sẹ. Keke, ya ni wẹ rre sunu igbiagia ne na mwẹ viọ ye wa sha. I ma understand. Iyo, mi va bu. Unu ọ bu. I ma understand. Ladian ma rre, ladian, ladian. Yeke. Jẹjẹ ladian. Yeke. Unu ọ de yeke wẹ. Vbọ sunu ma? Yeke, wẹ, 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 wẹ. Ladian ma rre. Kí ma zanzan. Oh, iye mwẹ nọkpa. Iye, Osanobua wẹ ne ima nẹ. Eni ya fi werriẹ. Iye, a level change. Eni ya fi werriẹ. Ẹmwata. Interview ni yo ni. Iran na wa tie mwẹ egbe na ya wẹ ne a dee. Ni employment letter. Employment letter. Egbe na ya wa tie. Amen! Hallelujah! Oh, Baba wẹ sẹ, u yọ wẹ kpọnmwẹ wẹ. Ayi ne ọ yọ ọmọ ne ọ ma mwẹ, u de tẹbi tẹbi guọghọ, Baba wẹ sẹ. Emwi ne imẹ nọ sa wẹ, emwi ne imẹ nọ sa wẹ, afiangbe ne imẹ nọ sa wẹ. Osanobua mwẹ wẹ. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Ovbi mwẹ, Osa wẹ sẹ. I vbe kpọnmwẹ ruẹ mwẹ. Kpọnmwẹ ruẹ, kpọnmwẹ vbe yu ẹ. Adeghẹ vbene I sẹ lele uwa na, uwa ma na mu uhunmwu mudia. School wa ma ti ye fo, but wa do miẹn, wa vbe winna ọkpa iwinna. Avbe oya ya fẹfẹ ni ma re, oya ne ọ rẹn lele ima, ya koko ima, ya kpe ya. Oh, Osa wẹ sẹ. A rhie uwẹ fẹfẹ ni kiki na, iran ya ru uwẹ, iran vbe ru. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ na kina. U ma gie usẹ ni sẹ, u ma gie wi. Oh, wẹ sẹ, mwẹ, Osa wẹ sẹ. Mwẹ Osanobua wẹ sẹ, ọmọ ẹfan ne erha wẹ sẹ. Irẹn mwẹ ọkpa rre agbọn ne uwẹ tin, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wa khian ma ẹsẹ baba. Wa khian ma ẹsẹ baba, ye fake document ya miẹn ọmwa ẹvbo. Mẹ vbe fake document. Fake document. Fake document nọ. Fake document u viọ mẹ. Ọre police station, a gha police station. Wa mu kpa. Adẹgbe tẹ mẹ ba. Khian. Khian. Wa sẹ station, wa sẹ station, wa tọ ni ma police. Vicky, ọmọ rọ. Vicky, call. Igho nuẹn. Call. Ọmọ rọ. Vicky, wa wa. Vicky, ọyẹn kọ. Oge di wa. Oge di wa nọ na, ẹ na lọ. Wẹ vbe dẹ. Vicky. Iyan wẹ vberriọ. Ẹ baba na wẹ ko. Wa fi ẹtua. Wọ mwẹ, ẹ te try ni mu ọyàn ma la iri ẹ ro ẹ. Ne ọ fi ẹtua. Alayi. Ẹ o, uwẹ vbe guan. Ẹhẹn. Wẹ ne ọ gha ta wẹ rhirhi sukuru, erriọ ọnọ na. Ebe uwẹ rhọkpa ne ọ gbarọ. Mẹ ma ma sẹ wẹ. A khian vbe do. Mẹ ye vbe ma sẹ wẹ, at least. Mẹ a ni tear shop university. Not school, they was. Ọ vbe rre evba ni. University. Ya, university with part time. Mẹ a fẹ evba, so ko pa, a wu wẹ na nia. Ke ovbi ediọn, ẹ ye kpe ediọn wa yi. Ovbi ediọn wa. Ọkùnrin wa ye kpẹ̀kpẹ̀ kpẹ̀. Ó yà kù ẹ́ sí ní pòdà. Ìmàlẹ̀ rọ̀. Èrò. Ìwà rọ̀. Where do you see no dey by ma? Come. Big girl, big girl don carry belle. Shakara don end o. Big girl carry belle, shakara. Shakara don end o. Shakara don end o. Shakara don end o. Shakara don end o. Ejọba, epa, ọ gha sọ, ọ na ti wa condemn wẹ otọ vbe na. Ọ gele suẹ sotọ. Iye mwẹ. Iyeke. Come, what's up? Lare, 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 wo. Lare, get over. Iyosa. What's up? Awe de ma wo. Ya wa khuo nọ. Imẹ vbe a wa khian emwa agbọn mwẹ. Vbọ sunu na? Ẹmwẹ Ozedi nọ. Ozedi vbe irẹn ghi kun. Ozedi wa sẹ emwi iran vberriọ. Ozedi rrie owa ima. Ima rẹn wẹ landlord ima, erha Ozedi nọ. I wa ko ẹre de vbe ẹdẹ ọkpa, ẹ i na miẹn miẹn landlord. Emwi na do a nọ Ozedi, wẹ ọ ru owa ima. Ọ wẹ ima mẹ stay ye na vbe Ozedi na wa sunu. Ọ wẹ hẹ o ti gbe irẹn, ne ivbi aro na. Ọ wẹ irẹn ọ sẹ vberriọ, ọ wẹ landlord do vbiẹ ke ima ya fẹ rhie vbe ne owa. So irẹn ghi mwẹ emwi rhọkpa ne iran ya mwẹ ru, rhunmwuda erha lo vbiẹ ke mwẹ. Ima ọkpa ẹfọ. Na I wa ye na, te Ozedi wa ọ ghi mwẹ igho. Te ọ ghi mwẹ igho, Ozedi fe nẹ. Sokpan, Ozedi ma ghi ye mwẹ ghe ne ima na koko suse. Vbene iran lele suse, vbe wẹ iran ma gha kuẹ, Ozedi ma ghi ye rre. Ma ghi ye rre. Eh? Eze yo. Ma, ọni ma ẹdẹ sẹ na ya viẹ ye ye, ẹ viẹ. Ọsẹ. Ite wa gele love Ozedi kakabọ. Ite wẹ o. Ẹ na viẹ yi, gala wa. Ya ife wa gbe. Wẹ worry, emwi ya ma, gala wa. Ẹ worry. Ite wẹ Ozedi. Ẹ wẹ gbe. Ẹ wẹ gbe, worry. Iwe Ozedi kakabọ. Emwi ya ma. Ite wẹ o. Ẹ worry. Ken! Ken! What with again, eh? Wa Ken, wẹ te wẹ ke a dee. Baby, mẹ ka vbe tuẹ mẹ ke a dia. Besides, no we are there, say, but in a lie, o ma yo. U tie ẹtin ẹmwẹ nọkpa, ọsẹ na ma tie ẹtin ẹmwẹ nọkpa. Ọlọwẹ nẹ. Mẹ gu boyfriend mẹ, mẹ gu boyfriend mẹ guan. Ewẹ na yo bo ne mi ta mi ta ni. U na si ẹ, wẹ, wa kpa. Ijo, wa vbe ghe o. Wa vbe ghe na. Eyo. Hey, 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 Adisa, Adisa, hey, Adisa, anywhere you take this now? Hey, Adisa, hey, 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 stop, stop. Anywhere you take, anywhere you take this now? Anywhere you take this now? No, I can't take this anymore. Iye, Kene mu ẹre na, ya wa mu ẹsẹ ni ya kpa, mu ya kẹ wẹ. Ẹhẹn, ya. Wa vbe rrie. Sasu. Ọ, Sasu. Ma. Wa rrie. Ma, ke ma rrie, ma ya rrie ọkhuẹ. Ma ya rrie. Ma ya si lẹ emwi ye ẹko. Ẹ o ghe nẹ. Ẹ o ghe, unu ma vbe ka eke ya. Bẹ wẹ ra kere wẹ wa lele ma na. Ma vbe lele ma. Ẹ o. Adu wa wa zo. Ẹ wẹ, ẹ mu ye. Ọ mọ ni gbogbo, ẹ dede kpẹ wẹ ra rrie wa. Iyo, iyo, iyo. Wa tọpọ wa khin. Wa nọ. Bọdẹ fun wẹ rre. Ẹyin ni vibrate de ye. Wa mọ ye vibration. Vibration ko wa ye. Park na. Hello? Hello? Yes. Ni wa tie wẹ nẹ. Yes. Osaze, yes, yes. What? Okay, okay. I'll be there soon. Okay. No, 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 no. It's my father. It's my father. Yeah, no, yeah, yeah. Okay, okay. Erha tie wẹ. Brother, vbọ khin, vbọ sunu? Ọ ma wa tie mwẹ, baba na wẹ erha mwẹ rre police station. Hey! Erha. Erha mwẹ nọ bi mẹ a? Baba mwẹ nọ bi mẹ a? Okue mu ẹ. Owẹ na wẹ police, owẹ na wẹ ni tie mwẹ ne mẹ a dee police station. Vbọ sunu? Ma wẹ wẹ ni wa dee. Iye gia wa khian. Iye gia wa khian la o. Uwẹ. Ya khian. Ẹ o. Ẹ, iye gia khian. Tama mwẹ nẹ. Ya gua, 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 kina. Emwi ọkpa, emwi ọkpa ya, emwi ọkpa rrọọ ne ọ kan mwẹ kan okpia ni. Iye wẹ. Agua. Ya, ya reverse. Iye gia khian. Kí ló mú ọ reverse? Ẹ, ọ wa just drop mwẹ. Drop mwẹ, a do wa, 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 wa. Iye, iye gia nẹ o. Mẹ ma understand. Iye mẹ nọ bi mẹ a. Wa nọ. Maybe ọmọ ẹ na. Ye la ghi ma ye, ọmọ ẹ ma ye vbe nọ. Ina wẹ nọ. Wa de, wa de, wa de fast ma na. Ẹ dọmọ dẹ imi, iwua. Ye, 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 ye. Ẹ o, I ma wẹ ne uwẹ yọ imi, wa khian, erha uwa nọ. I ma bu uwa nọ avbe. Wọ tama mwẹ wẹ, ọ ma wẹ ba na mẹ ya bọ. Ẹ, ire. Ma forgive ọma. Wẹ preach forgiveness. Inu wẹ do ata mi mẹ nia. Ade ghi ma ya bọ ẹban. Vbene ọ kọ na nian, I wẹ ne uwẹ yo. Rhunmwuda ọ ma rẹn wa wan sẹ na hẹ. Wọ khu, wọ khu, wa kua. Omi ọni gberra nẹ. Ẹ, ọni gberra nẹ, mẹ kha na, I wẹ. Pass away. Ọmọ, o ti kemẹ ne a la gutter. Ọmọ. Ọmọ, ọmọ. Ọsẹ. Ẹ lẹga rẹ. Lẹga. Ẹ wo, Asadu wa yẹn tó kù ní gbogbo àkíyà. Iwu iṣọ. Ẹmẹ nọ. Ọmọ ìka gbọ́ kàlá lókè. Wa Asadu wa drop mẹ, wa rẹ wa rẹ worry. Ẹ worry, ya gua rẹ, a kue ya miẹn. A kue ya miẹn. Ìjẹlẹ, ọ na eri mẹ mẹ nọ bi mẹ kẹrẹ ni a do. Yakase. Ẹ na gbọn ye. Mu ye tuorre, mu ye tuorre. Ó sẹ ya ta pati mọto. Ta ti drop mẹ. Wa khian, wa wọ mọto. Ọwọ wo Otubu police station. Ima lema. Ẹ wo Otubu. Ọ wa ma. Ọ tọ ne ma ri. Enter this place. Sasumẹ, wa ko. Ye, ma gele zo. Yale, yale. Wa wẹ sẹ, I ma emwi ne I khian ghi ta yi. Ọ wẹ ẹko mwẹ vuọn ne ughọghọ, ọ wẹ sẹ ima ne I khian ya kpọnmwẹ uwa hẹ. Agbate mu rre nẹ, vbe uwa ni mwẹ, ọ wẹ sẹ, ọ wẹ sẹ. Baba, mẹ a nọ wẹ ta kpa. Uwẹ vbe gu ye fake house document ya borrow igho. Who ya so? I ma use fake house document ya borrow igho. Iran fi ehia werriẹ ye ọmwa obọ. Iran fi ehia werriẹ ye ọmwa obọ mwẹ. Ne a sẹ ne hia. I ma te lu ebe real document wa nọ. Wa ru ẹre mẹ nẹ, ne a sẹ odọ a. Wa rhie mwẹ hin uwu ọlọghọmwa na rre nẹ. Ẹ o, wa ni mwẹ mẹ ghi miẹn nian. Oghian mwẹ a wu ye ghan vbe odọ. Avbe ọse khuakhuakhua ya vẹ lele mwẹ khian, a wan ayọn mu ni khuo khian, mẹ ma ye miẹn rhọkpa nian. Ẹ wa ne emọ ne imẹ ma gba oghe, ne I viọ kua, ne I wẹ ọre, ẹ ọ ghi zẹ vbe egbe mwẹ. Ẹhẹn, u ghe nian, ọna na rhie ma wẹ, te ọ khẹke ne a gha gba oghe emọ. Ọ wẹ ọmọ fọnmwa, ọmọ ẹre ọ khẹ ye eke nọ mwa, Ẹdo ya wa ya bẹghe ẹre nian. Vbe vberriọ, ọ wẹ ọkpa te gbe ẹmwẹ nẹ, vbe egbe mwẹ. Ẹki ne I ma gba ni wa do khian ghẹ ni, ẹ ya mwẹ tama wẹ, ne uwa lahọ, ne a ya bọ mwẹ, wa ru ẹse vbe egbe mwẹ. Wa ru ẹse. Ẹ vbe ma wẹ. Mẹ vbe ra vbene mẹ a bu nian, ne I hẹ ya khuẹnnẹ nian. Ẹse mwẹ. Irọnmwa, irọnmwa. Ẹse mwẹ. Mẹ hẹ ti, mẹ da egbe baba. Wa ru ẹse, wa tọ, wa tọ, wa. Ma hẹ wẹ ne erha ima dọ, ma hẹ wẹ na. Wa ru ẹse. Mẹ vbe ra vbe. Wa ru ẹse. Wa ru ẹse. Wa ru ẹse mwẹ. Emwi ne ọ i rre evba, wa lahọ, wa gu mwẹ emwi ye uwa. Oya ne I ya nẹ, oya ne ọ re obọ mwẹ, ọ kpọlọ gbe. Wa lahọ mwẹ, wa gu mwẹ emwi, ọ ya bọ mwẹ, wa lahọ. Wa lahọ. Ọba, ya gu ẹre. Vbe ọ ghi yi ma vbọ, problem i rre evba ni. Ma gu ẹre gọ vbọ. Wa lahọ, wa ru ẹse mwẹ. Wa la rre. Wa la rre na la wa.